Bella a tutti da Vorkmods, eccoci qua in questo nuovo LTS Shotaro, anzi Motoktron contro Runners, andiamo Andiamo, regà Un LTS contro le motore, che è rarissimo Vado io? Perché è pericolosissimo, eh Yeeey Regà Aiuto Non so se è difficile o facile, però C'è un problema, se la motocade qui, regà, è ferita Infatti uno, già è cascato Sta arrivando qualcuno? Non ci voglio credere, sui Non ci voglio credere Allora, vediamo gli altri della mia squadra che stanno combinando, regà Ma le baretto Le baretto e Dario Andiamo A punto uno Sapete che forza i Runners sono più avvantaggiati? A città è impossibile Impossibile Abbiamo vinto Perché lui è caduto Credo Non so dove sta Dov'è? Ah no, sta lì Regà Un glide al contrario che ci porta al jet Tipo andiamo alla massima velocità Facciamo un glide al contrario Rischiamo così il prossimo round Non saprei Sì, io direi di sì Oh, è troll qui Oh, oh Alle baret, sì, sì A sinistra No Allora, a sinistra è troll, regà Meno male che ho visto Io sicuro sarei andato là Dario, vai a sinistra Di là Forse sta dicendo andando là Ma che cosa, regà? Spiegatemi Ho capito che gli avevo detto via troll Ma così trollati no, eh? Cioè, non me l'immaginavo Ok, secondo round Allora Io voglio provare La mia tecnica Vediamo Funziona Aspetta Ah, regà Teoricamente Ma teoricamente Un glide al contrario, regà Guardate come dura due secondi No, non proprio due secondi esatti, regà Eh no, mi sa che non si può, eh Direi che non si possa fare Pure dall'altra parte, così No No, regà, sale qua sopra Ecco gli suggeriti le armi Guarda lì Guarda lì A meno uno devo buttare giù, eh Non si può accettare, sui Non si può Non si può Due sono caduti Sì, sì, si può Si può buttare giù a gente Aspettate Mamma mia Per quanto No, ho ridotto in poltia qualcuno Come ho fatto Uh, regà Sta a far panico Il migliore è il TS Che sto giocando No, l'ho colpito, regà Si è sentito rumore Ho un gioio Coro di fatto Pluto Aspettate Proviamo Proviamo a fare una cosa Vediamo che combina Sì, sì A sinistra No Ho tre colpi Che sono buoni Senti Ci voglio credere Fat Pluto Perché dove sei mosso Ma regà Ma è troll? Ok Uno è buono Di colpo Ce l'ha fatta Non ci voglio credere Non ci voglio credere Regà Vediamo un po' quello che succede C'è solo il laser E no Vorrei tentare Mettermi in equilibrio Ma è impossibile Credo proprio che sia Impossible Ah ma solo quelli ci sono? Come sparo un potere Vediamo Vediamo cosa succede Allora possiamo fare un pugilato Che c'ho poca vita Cioè non c'ho niente di vita Dai vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Bugilatino Dai C'ho pure poca vita No no Un colpetto di indebolimento No eh Por favore No Ah Oh Due pugni sui Ok regà Terzo round Allora Io ho lavorato parecchio Nell'altro round Vediamo Vediamo se riusciamo a sopravvivere Almeno per un pochetto Regà Ok Me beccano Mamma mia Meno male Me becca Ci voglio credere Ci voglio credere Ci voglio credere Stai visto l'età E non dico niente Stavo salendo sulla moto Regà Io volevo prendere la moto Perché Perché Abbiamo vinto Abbiamo perso Che è successo Mi ha fatto a sopravvivere Al bar Che sta succede qui Non ti conviene manco Prendere la moto Mi sa Che tanto Dove Dove sei città Regà Non si capisce Dove si può cittare Impossibile Cittare Regà Eh però Li puoi schiacciare Ecco Buono Fantastico È vivo Ma come è possibile Ma chi Pur a fuoco Potevi rialzoino Regà Io desidero solamente Vincere un round Uno solo È possibile Un piccolo round Giovanni o tre ore Cerchiamo Alla Guardate Stiamo pure a perdere E dici che è un bel cavolo Sui eh Quando ti fai trollare Cercate Vedi quanti round C'è stanno E quanti Stiamo a vincere Quanti ne stiamo a perdere Quanta gente Possiamo Motociclo No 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 Si fatto Pluto Si fatto Pluto Vai vai Sali un'altra volta Si fatto Pluto Rimane un colpo Si fatto Pluto Su in arrosto Vediamo Kill per me Kill per me Un briciolo di vita Ciao Guardalo Com'è possibile Andatemi a moddare Io l'ho messo a motociclo Guarda lì Andatemi una moto No No regà Un briciolino di vita Oppure lui ha perso la moto Un ciò Io credi Regà Nemmeno un round abbiamo vinto Nemmeno uno Nemmeno uno Non è possibile una cosa del genere Non è possibile Dario dove hai lasciato quella moto Guarda Questa riguarda L'altro tunnel Sui L'altro Bravo Quello No L'altro L'altro Giusto Giusto Sui Potere sui Non lo accetto Mi è più girato Che c'ho poca vita Di nuovo C'ho poca vita Riga C'ho poca vita Non dovete andare Bravo Fat Pluto Bravissimo No Non so Che è caduto Oh mia Dio pure questo Dai Fat Pluto Mi puoi dare Tutto aereo Mi puoi prestare L'aereo Planino Sì Prestami l'aereo Prestami l'aereo Fat Pluto Non te voglio frega niente Oh Mi serve Intero St'aereo Non scendere ora Ok Ok Va bene Oh Oh Aspettate Qui l'altro Che sta Combinato L'aereo Lo so Riga Non mi chiede di niente Ma come faccio ad andare lì Come faccio a salire sull'aereo Ieri sono fuori uso Luca Pistoletta Pistolettata Dario La bella pistolettata Dario Sì Bravissimo Mamma mia Abbiamo vinto Abbiamo vinto Meno male Abbiamo un altro round Da giocare Round vincitore Prossimo round Ok Quinto round Allora Abbiamo vinto Non importa solo questo Che abbiamo vinto un round Ragazzi Non possiamo concludere Con zero round E vinti Però sapete Che ho una tecnica Diversa Su Ar Aratelo Aratelo Arate darkness Aspettate Bravo Dario Vi sto Dettata Bravissimo Bravissimo Però che ci facciamo Con questa moto Un bel niente Non lo cercheranno Munizioni Ho il potere Giustamente Sì Munizioni Non lo so Cosa abbiamo Andiamo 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 Che sono solamente due Forse ce la facciamo Vincere pure questo round Ok Meno male Che l'ho buttato giù Dalla moto Ragazzi E sta arrivando Uno Però ci sta mettendo Tanto Credo che Sono trollati Non sono trollati Ok Delicchiato Su Sparare A sparare A sparare Guarda che bar Non lo fa fritta Dalle bar Caduta Dalle bar No Sono rimasto Solo io In vita Solo io No L'altro Dove Scusate Non lo so Non ho idea Cori su Pallo veloce E mo qua Come si fa Dove sono Questo è quello giusto Come si passa Ok Ci siamo Sì Oh No No Niente I poteri Fatto Pluto Aspettate Che qui Purtroppo Purtroppo Mi dovete Dedicare Un round Vincitore Io comprendo Tutta l'onestà Ma un micro round Vincitore ci vuole Quello è pure inattivo Meno male Andiamo prima Da quello Do sta Eccolo Arato Fatto Pluto Sappi che mi dispiace Veramente tanto Sei un grande Sei un grande Fatto Pluto Per un round Voglio vincerlo Voglio vincerlo Dove c'è tutti i pugilati In sto mondo Round Sì round pugilato Round vincitore Prossimo round No round regà Andiamo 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 Belli veloci Belli rapidi Andiamo a rari tutti Vabbè Siamo vivi regà Fateci caso L'importante è che Siamo vivi L'abbiamo fatto poco A fare quelle belle kill Dobbiamo saltare i tretti Ho preso sui Sì Ok Non ti ho preso sui Regà rimane solo lui Poverino Sì Abbiamo vinto Abbiamo vinto Ho girato Oh no Che vinciamo Perdiamo Perdiamo Aspettate che arrabbiato Ho girato Ok Vieni Mamma mia Ho girato più potente io Sto orto Ho girato più potente io Più potente io Regà Più potente io Più potente io Più potente io Via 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 Aspetta Dario Vi servono rinforzi Mi spara Quello muoio No no Quello no Via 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 Vieni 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 Fatto Bruto Non l'ho preso Sì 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 Cosa sta Non si snecca Non si snecca Fatto Bruto Non possiamo perdere così Fatto Bruto Ok Vai Abbiamo vinto Abbiamo vinto Riga Round vincitore Prossimo round Ok Riga Incredibile Settimo round Abbiamo recuperato tutti i round Tutti Stavamo a perdere tutto Aspettate un secondo Un secondo Solo Praticamente poco fa si è buttato da lì Fino a qua Non so manco come ha fatto Ma non calcola nemmeno Lo tempo Riga Aspettiamo un attimo Che tanto qualcuno che ha Qualcuno che ha Riga Cade nessuno Vai Caduto uno Caduto un altro No è vivo Ah vai che perdono tempo lì Perdono tempo Riga Ah quello è inattivo Riga Meno male che c'è uno inattivo Abbiamo vinto praticamente Perché quello è inattivo No Sono caduto Abbiamo vinto Perché mi salta storto No Tanto abbiamo vinto Riga Vero abbiamo vinto Abbiamo vinto Aralo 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 Abbiamo vinto Vinto e stravinto Riga Spettacolare Partita vincitore Se vi è piaciuto Questo LTS Meraviglioso Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bello E noi ci becchiamo E noi ci becchiamo